Donc salut à tous les gars, aujourd'hui toute nouvelle vidéo pour vous faire voir ma boîte de pêche. Donc moi oui j'aime de la pêche. Il y a des gens qui disent que c'est pour les vieux mais pas du tout. Il y a de plus en plus de jeunes qui font de la pêche. Et voilà quoi. Donc on va commencer par les cuillères, j'ai pas ramené mais j'en ai ramené 2-3 quand même. Donc voilà, j'ai ramené et c'est que ma pêche pour brocher et cendre et perche et tout. Voilà. Donc ici on a une petite cuillère. Voilà. Pour le brochet, j'ai déjà fait 3 brochets avec. Celle-ci, j'en ai déjà fait 5 brochets avec. Voilà. Après, on a un petit twist rose. J'ai déjà fait une 50aine de perches avec. Donc voilà. J'ai fait 3 brochets avec des leurres souples comme ça. Et une 20aine de perches avec cela. Voilà. Petit leurre comme ça. Donc là, on va vous faire voir les leurres durs. Les leurres flottants quoi. Donc il y a des petits nœuds dans la boîte. Donc voilà. Un petit comme ça. Il y a une bille dedans. Donc voilà. Après j'ai le meilleur leurre. J'ai pêché, j'ai pas encore fait de brochet avec. Comme là, pour l'instant, je peux plus. Donc voilà, ça a emmêlé un peu, mais bon, je le prendrai. Voilà. Il y a une bille dedans. C'est hyper beau. Voilà les gars. Donc voilà. Encore un petit leurre. Celui-ci, il n'y aura pas de bille dedans. Il est hyper beau, j'ai déjà pêché avec, mais j'ai pas fait de brochet. Ouais. Donc ici, moi lui je l'appelle le médicament, parce que voilà quoi. Non, ça va un médicament. Avec le blanc et le jaune. Voilà, ici j'ai le même, et là tu as accroché, c'est tout ça couché. Voilà, petit leurre dur. Après j'ai un petit leurre dur avec une grande bavette qui coule. Voilà. Et après, le meilleur, le plus mignon, c'est lui. Le bébé médicament les gars. Il est trop marrant. J'ai déjà fait 3 perches avec. Parce que j'ai pas pêché beaucoup. J'ai pas pêché beaucoup de temps. Donc voilà, après j'ai quelques têtes tombées. J'ai à peu près une dizaine de têtes tombées comme ça. Voilà. Des émerillons, des faux maïs, voilà. Donc là les gars, qu'est-ce qui va se passer? C'est que je vais mettre sur pause. Et après je vais vous faire voir la boîte de cuillère que j'ai. Donc à tout à l'heure. Donc les gars, voilà du coup j'ai pris mes 2 boîtes de pêche. Donc il y en a une avec des cuillères, j'en ai accroché plein donc il m'en reste pas beaucoup. Donc voilà une petite cuillère tout ça. Voilà. Après j'ai ma meilleure cuillère. Bon ils sont froides, quoi. C'est ma meilleure cuillère. Ah il y en a une qui s'est décrochée, regardez. C'est elle ma meilleure cuillère. Donc voilà, la main magique me l'ordonne. Une 2 petites cuillères. Et elle, par contre, j'ai fait plein de perches avec. Donc excusez-moi si l'étagère elle bouge parce que Jules est en train de faire son montage dessus, mais bon, ça c'est rien. Donc voilà, après je vais vous faire voir les leurres à moi. Donc voilà, il est un peu grand, mais bon, c'est juste pour la vidéo. Donc excusez-moi si vous entendez un peu de musique comme c'est la fête et voilà, c'est l'anniversaire de ma mère, voilà quoi. Voilà, il est grand, les têtes tombées. Donc je vais mettre sur pause 2 secondes les gars. Donc les gars, parce qu'il y avait un petit problème quand on devait manger. Donc voilà, on a un petit leurre comme ça. Mais on en a 2 comme ça. Voilà. Voilà. C'est des beaux leurres par contre. Regardez la meilleure cuillère que j'ai. Voilà. Donc je vais faire vite parce que les gars, commence à se faire tard. Il va 3 heures. Donc voilà, on a quelques petits leurres comme ça. Vous voyez, c'est des beaux leurres. Hein, mais... On a un petit leurre dur avec une compagnie de tombée, mais bon, ça se fout. On a des belles petites têtes tombées par contre. Voilà.
Donc les gars, n'hésitez pas à vous abonner, à liker, à partager tous mes vidéos. Donc, let's go. À la prochaine.